Ya no peleé con ninguno. Quítese de aquí, mi padre, que estoy más bravo que un león. No se ve nada ahora, no mi espada detrás del corazón. Hijo de mi corazón, por lo que cambiabas de hablar antes de que raye el sol, la vida te ha llegado. Ah, sí, ya. ¿Lo cogiste? Sí.